Ine ndine olalika utenga, ine ndine olalika utenga, ine ndine olalika utenga, ine olalikira utenga. Ndipite ndikalalike utenga, ndipite ndikalalike utenga, ndipite ndikalalike utenga, ine olalikira utenga. Mulungu wandituma ndikalalike utenga, Mulungu wandituma kalalike utenga, Mulungu wandituma kalalike utenga, ine olalikira utenga, ine ndine olalika utenga, ine ndine olalika utenga, ine ndine olalika utenga, ine olalikira utenga. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 6 June 2023, subtopic ine ndine. Mwana Mulungu, apa mpodzadza ndi minofu. Dzina imene Mulungu adamuuza Moses, pita ku Igupti kamuuze Farao kuti ine ndine andituma. Haleluya! Believer, buku la Yohani mawu yawa akupezeka 7. Yesu Khristu akudzifotokoza ende kugwiritsa dzina la Mulungu m'buku la Yohani: ine ndine, ine ndine, ine ndine. And mawu amenewa abwereza times 7. Pali minofu, tidalitsika and tilimbikitsika. Believer, ndipachita mopasa kwambiri chifukwa ndi mavesi ndi zaputala zolekana. Ine ndine. Dzulo linali pano timamalizisa umboni, neri manena kuti pomba nkora kuti loro imazunza anda mavuto ena amene timakumana nawo ku dziko kuno chifukwa cha loro imene Mulungu adatipatsa. And lorolo imaonetsera chachikulu chimene chidzachitike mawa. Ndiye dziwanda ndi mizimu yoyipa, kuphatikiza dyabu mbuye wawo mdyerekezi, amalimbana nchachikulucho, amafuna kuti chisadzachitike. Enanu mawa lanu sininu anthu amba, mawa lanu ndinu dziphona, mawa lanu ndinu mabillionaire, mawa lanu, mawa lanu, mawa lanu njaulemerero kwambiri. Ena ndinu mabosi otsogolera makampani, ena mabwana, madirector. Chimenecho dyabu akachiona chimenecho amalimbana nacho. Ndilo dziwa ife tinamuona Joseph, abale ake sadagwirizane naye chifukwa chakukondedwa. Nthawi zina Mulungu akamatikonda ku dziko kuno samagwirizana nafe. Joseph adakondedwa kwambiri ndi daddy wake Yakobo, ati mpaka nadampasa mayala apadera. Ndikunena ndi ena muli ndi dzapadera zimene anzanu alibe, zimene dzodzo zimene dyabu dzikupangisa kuti adzikupondani nazo, adzikugendani, adzikunenerani zopanda pake chifukwa cha chachikulu chimene muli nacho. Timanena dzulo, mtengo wopanda dzipaso ana saugenda. Mukadzaona mtengo wagendedwa gendedwa, muli katundu. Ndikulimbikitse mzimayi mwina udandaula, ine amandinena, ine amandinyoza, ine amarere. Muli dzipaso mkati mwanu, muli chaumulungu pa inuyo, chimenecho Chimene diabo akuchilonda, koma ndikulimbikitsa, usabwerere mbuyo. Loto lako idzapherezera ngati Mulungu adalemba m'diary mwake kwa inuyo, believer, chidzachitika. Ndikulimbikitsa, pukuta misozi, usansiye Mulungu, pitabe chitsogolo naye. Masautso enawa nchachikulu chathu chammawa, kupondedwa kwinaku ndi ulemerero wa mmawa. Mavuto amene tikukumana nawo, kukhala kapolo, kuvulidwa, nkuyenda mchombo pa mtunda, nkugwira ntchito zosayenera, kunamiziridwa, ponyedwa m'prison, wina ali ndende asadachimwe. Tamvera, chachikulu chimene chili pa iwe imazunza loto. Mulungu akwaniritse chimene adalembacho ndipo chisalephereke pa moyo wanu. Imene ndiye pemphero langa. Mulungu akupatseni umboni, akuumbireni umboni. Tikupembedza Mulungu amene amachita, Mulungu amene amakonza njira popanda njira. Ine ndi pemphero langa kuti akukonzereni njira. Loto imazunza. Loto sine munthu wamba. Musamaganize kuti, "Ah, ndidangobadwa kuno kudzangovutika." Ena manena choncho, "Ndidangobadwira mavuto ine." Ah, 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 ah. Mulungu ali nanu cholinga. Mulungu ali nanu cholinga. Simudabadwe kuti mudzangodwaladwala, simudabadwe kuti mudzangosekedwa, simudabadwe kuti mudzangokhala mphawi, simudabadwe kuti ah, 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 ah. Langizo langa, khalabe pamaso pa Mulungu, mkonde Mulungu, mpembedze Mulungu, usayitsanze dziko. Ndipo Mulungu amene wa Israeli, Mulungu amene Mulungu wa Josefe, Mulungu amene Mulungu wa Keichale, Mulungu amene Mulungu wa Gamai, Mulungu uyuyu, Mulungu wa Sampani, ndikukamba za Mulungu ameneyi, Mulungu wa Davide, Mulungu wa Abrahamu. Believer, tamvera, Mulungu amene salola kuti usakale, salola kuti uthe choncho, salola, salola mpakana loto lako, chachikulucho, masomphenya ako atapherezera. Tikupembedza Mulungu wabwino, tikupembedza Mulungu wabwino. Ine ndi mboni ya zimenezi. Haleluya! Andichosayapa, wandiika yapa, wasayapa ika apa, chosa apa, wandiika apo, ali ndi chifundo nane. Inunso nanu chifundo. Believer, Bhuku la Yohani, tati tikuomba mkora wiki ino, tifuna tiombe mkora bhuku limeneli, tiyombe mkora. Pajadalemba ndi Yohani Zebedayo. Message imene Yohani ankalemba kudali kuyuza dziko fa. Yohani sakulembera Ayuda okha kapena Aroma okha kapena kulembera mitundu okha. Ah, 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 ah. Yohani akulembera anthu onse, and message aonena kuti Yesu Mkhristu ndi Mulungu. Mukamawerenga buku limeneli, message yakulu njimeneyi, kuti Khristu Yesu si munthu wamba, Khristu Yesu ndi Mulungu. Khristu Yesu, Khristu si mneneri. Fana adamtenga ngati mneneri. Ndiye pakulemba Yohani achita tsindika kuti Yesu audziulula kuti iye ndi Atate ndi amodzi. Mukawerenga buku, Yesu akudziulula kuti amene aona ine aona Atate, meaning Yesu ndi Mulungu. Chabwino, chabwino. Lero tifuna tiaone mawu 7 potsindika kuti Yesu ndi Mulungu. Akugwiritsa ntchito dzina limene mchipangano chakale pomtuma Mozesi adamuuza kuti kamuuze Farao kuti ine ndine andituma kuti ndiachose ana Israeli apite mKanani. Ine ndine andituma kuti atuluke, mbumba yache ichoke, kwakwana, amva kulira kwa ana ake. Ine ndine. Moses adatenga message imene mpaka namofesa Farao, ine ndine andituma. Farao, ine ndine ninda ndani amene? Wakumana naye kuti dzina limene yododomesa ine ndine ndi ndani? Ndiye Yohani afotokoza kuti Ambuye Yesu ali pa dziko pano, afotokoza adayigwiritsa ntchito dzina limeneli, ine ndine, kenako kufotokozera ine ndine, kenako nkufotokozera. Ndiye tifuna tione number 1, number 2, number 3 mpaka na number 7. Ine ndine. Haleluya! Oh, haleluya! Number 1, Yohani chapter number 6 verse number 35. Mpata owerengawo ukapezeka tiwerenga, koma mulole ndidzifotokoze zonse, kenako mwakupaza kudzimaliza zonsezi. Chabwino, Yohani chapter number 6 verse number 35, Bible nena kuti Yesu anati, "Ine ndine mkate wa moyo." Vesi imandidalitsa ine. Omvera, pamene panachokera utumiki uja wa mkate pamenepa. 6:35, Baibulo nena kuti Yesu anati kwa iwo, "Ine ndine mkate wa moyo. Iye amene adza kwa ine sadzamva ludzu, sadzamva njala, ndi iye amene akhulupirira ine sadzamva ludzu nthawi zonse." Ana Mulungu, Yesu ndi mkate wa moyo. Kudziko kuno kuli mikate, koma nkhani njonena kuti kodi muli moyo? Zilipo zimikate zimene timadya nkukhutisa mimbayi ngungungu nganganga, koma sidzimapereka moyo. Yesu pofotokozera mwapadera awauza kuti mkate wa moyo ndineyo. And message imabwera pamene anthu aja dzulodzuloyi nkuti atadya ndi kukhuta. Yesu adawolokera tsidya lina. Anthu aja adalipira ndalama zawo kampeza konko, ndi anthu aja ankabwera kuti adzadyenso mkate wamba. Yesu ankafotokozera, adasintha topic: "Imudye ine, ine ndiye mkateyo. Amene angadye ine njala sadzamvanso. Amene angadye ine ndi kukhulupirira ine sadzamvanso ludzu ku nthawi zonse." Ndimafuna ndinene, ana Mulungu, Yesu ndi mkate wa moyo. Yesu ndi mkate. Kodi mufuna moyo? Mufuna moyo osatha? Yesu ndi mkate. Dzinadzi dzinadzi mutsegula nazo zimene mudyazi, zinadzi zinadzi mutupikana nazo. Dziko langa kudya zinthu zosayenera kudya, dziko langa kumeza zinthu zosayenera meza, dziko langa kutafuna zinthu zosayenera tafuna. Zina zini matupi anu dzikuwengani, zina zini matupi anu mutsegula nazo, zina zini matupi anu zikulumalitsani, zina zini matupi anu zikusokonezani, zipangisa matupi anu kukhala wafoka. Baibulo linakuti mkate wa moyo ndi Yesu. "Ine ndine mkate wa moyo, ine ndine mkate wa moyo," atero Yesu. "Amene angadye ine sadzamvanso njala. Amene angakhulupirire ine sadzamvanso ludzu nthawi zonse." Muchedweranji, mwana Mulungu? Muchedweranji ndi kudya dzimaphalaphala? Muchedweranji ndi kumangomwa, kumangomwa dzima anointing oil, anointing water, anointing nsima, anointing keke? Muchedweranji nkumadya zotsegulisa? Muchedweranji nkumadya zopanda moyo? Muchedweranji nkumadya zotupikana? Believer, Yesu ndiye mkate wa moyo. "Ine ndine mkate wa moyo." Nthawi imathamanga kwambiri. Haleluya! Chachiwiri, chachiwiri, "Ine ndine kuunika kwa dziko lapansi." Yohane chapter number 8 verse number 12. Tiyiwerenga imene 8 verse number 12. Baibulo nena kuti, "Pamenepo Yesu analankhula nawo nanena, 'Ine ndine kuwunika kwa dziko lapansi. Iye wonditsata ine sadzayenda mu mdima, koma adzakhala nako kuwunika kwa moyo.'" Kuwunika kwa moyo. Yesu akuti, "Ine ndine kuwunika kwa dziko lapansi. Ine ndine kuwunika kwa dziko lapansi." Nyale yowunikira dzikoli ndi Yesu, believer. Kuwunika ndi Yesu. Kuti ku dziko lino ngati anthu ambiri aonongeka, awenda mdima. Anthu ambiri avulala chifukwa choyenda mdima. Ambiri, ndikunena pano, alumala. Ambiri agwambuna. Ambiri, ndikuti ambiri. Yesu akuti, "Ine ndine kuwunika, ndine kuwunika." Achita tsindikana kuti, "Ndine kuwunika," haleluya, pa dziko lapansi. "Iye wonditsata ine sadzayenda mu mdima. Iye wandipembedza ine, kapena iye wanditsata ine, wandikhulupirira ine, sadzayenda mu mdima. Ndine kuwunika kwa dziko." Mawu awa, believer, mukamawerenga chapter 1 cha buku la Yohane, akuti anadza Yesu onga kuwunika, kuwunikira mu mdima, Koma mdimawo sudanzindikire. Tili modzana Mulungu. Mdima, dziko la uchimo. Yesu kubwera kuwunikira ku dziko kuno, osanzindikira, kumtengabe ngati mwana wa Mariya. Bwera Yesu pakati pake, pakati pa ana ake, ana ake osanzindikira. Adadza kuzacheza iye ekha, koma acha iye mwini sadanzindikire. Yesu nkuwunika. Muyenderanji mu mdima mpaka na pano? Bwanji mupunthwa? Bwanji muvulala? Ndikuwunika kwa dziko. Amakuwunikira kuti uone poponda, amakuwunikira kuti uone nthiti yako, amakuwunikira dzinadzi. Chifukwa cha mdima tikumpsompsonana ndi njoka. Chifukwa cha mdima tikuhagana ndi anthu wasanahagana nawo. Chifukwa cha mdima tikudya zinthu zosanena kudya. Chifukwa cha mdima tikugwa mbuna. Chifukwa cha mdima tikuvulala nkumapanga ngozi. Chifukwa cha mdima mavuto ambiri adzadza ku dziko. Chifukwa cha mdima zinthu sizikuyenda. Believer, Yesu akulimbikitsa, "Ine ndine kuwunika kwa dziko lapansi." Wow. Mawu olimbikitsa. Chachitatu, Yohane chapter number 10 verse number 9. Mawu Mulungu akunena kuti, verse number 9, "Ine ndine khomo. Ine ndine khomo. Ngati wina alowa ndi ine, adzapulumutsidwa." Haleluya, haleluya, haleluya! Khomo la nkhosa. Mufuna mulowe kumwamba? Khomo ndi Yesu. Khomo ndi Yesu. Yesu simudamulandire, Yesu simukumdziwa, Yesu mulibe naye ubale, koma mufuna mudzalowa ndi kuti? Mudzalowa ndi kuti? Yesu ndiye khomo la nkhosa. Yesu ndi khomo la ma believer. Yesu ndi khomo la madaliso. Yesu ndi khomo ya machiriso. Yesu ndi khomo la moyo wosatha. Yesu ndi khomo la china chilichonse. Believer, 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 tamvera, khomo la ana Mulungu ndi Yesu. Tuyenda limodzika. Number 4, Yohane chapter number 10, Yohane chapter number 10 verse number 11. Chachitatu, "Ine ndine khomo," Yohane 10 verse 9. Chachinayi, Yohane chapter number 10 verse number 11, "Ine ndine mbusa wabwino." Apa ndipo makoma. Ndikanthawi kanso inu tichite mopaza. Verse number 11, Baibulo inena kuti, "Ine ndine m'busa wabwino. M'busa wabwino ataya moyo wace chifukwa cha nkhosa." Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Verse number 14 akunena bwino yokhayo, "Ine ndine m'busa wabwino, ndipo ndizindikira zanga, ndi zanga zindizindikira." Omvera, m'busa wabwino ndi Yesu. Ndi achita fotokoza kuti m'busa wabwino amautaya moyo chifukwa cha nkhosa. M'busa wabwino ndi Yesu. M'busa osamalira ndi Yesu. M'busa odziwa odyesa ndi Yesu. M'busa otsogolera nkhosa kubusa la sipu ndi Yesu. M'busa amene amalola kutsakala zina kasakasaka yorayika ndi Yesu. M'busa wachikondi ndi Yesu. M'busa wasamalira ndi Yesu. Ndi udabwa, ine ndi udabwa, bwanji mukukhala pansi pa abusa oyipa? Yabu Satana amadzitenganso ngati m'busa, koma si m'busa wabwino. Satana si m'busa wabwino. Satana akakukomedwesa mmawa, akulilisa. Satana akakusamalira mmawa, akuthidzimula. Amakusunga, amakuchitira zabwino, atakusungira mpeni kumphasa. Patalike pafupike, udzalira. Onse oyenda msatana sakhala mchimwemwe, patsogolo pake amadzakumana nazo. Nimafuna ndinene, dzoneka ngati dzukoma lero, Satanayi, dyabuyi alibe chabwino. Dzoneka ngati dzuyenda lero, dyabu ameneyi alibe chabwino. Ena chifukwa cha dzimankhwala dzodzitenga kwa dyabu, devil, tamvera, dzili ndi expire date. Dzoneka ngati dzukoma lero, koma tamvera, mbusa wabwino ndi Yesu. Amasamalira ndi Yesu. Amatetezera ndi Yesu. Salola nkhosa itayike ndi Yesu. Yovulala amayinyamula nkuimangira chika ndi Yesu. Amayisakasaka mpaka anaitalowa ndi Yesu. Vesi 14 ndidalitsa, unena kuti, mawu Mulungu ndiokoma, "Ine ndine mbusa wabwino, ndipo ndizindikira zanga, ndi zanga zindizindikira." Yesu amakudziwani. Yesu amadziwa kuti awa ndi angawa, ndipo ake a Yesu akuti amazindikiranso mbusa wawo. Amakudziwani amama, amakudziwani. Akukudziwani kuti mukudusa mu nyengo zokhwekhwerezeka. Akukudziwani, akukudziwani kuti mudwala. Akukudziwani, akukudziwani kuti kuntchito mukuponderezedwa. Akukudziwani, akukudziwani kuti mufunika chakudya. Akukudziwani. "Ine ndine mbusa wabwino. Ine ndine mbusa wabwino amene ndidzataya moyo," amene amataya moyo chifukwa cha abwenzi, amene amalola kuzunzika chifukwa cha nkhosa, amene amalola kani mvula imuombe, kanyowe, koma chidwi chake nchosamalira, amene ndiye Yesu. Bwerani kwa Yesu mudzasamalirike. Bwerani kwa Yesu, bwerani kwa Yesu mudzaleredwe. Bwerani kwa Yesu mudzachione chikondi. Bwerani kwa Yesu adzakusamaleni. Ndikudabwa nanu. Bwerani, bwerani khola limeneli, bwerani. Haleluya! Cha number 5, number 5, Yohane chapter number 11, verse number 25, 11 25. Mawu Mulungu akunena kuti, Yesu anati kwa iye, "Ine ndine kuuka ndi moyo. Wakhulupirira ine, angakhale amwalira, adzakhala ndi moyo." Ine ndine kuuka ndi moyo. Wakhulupirira ine, angakhale amwalira, adzakhala ndi moyo. Good news, ana Mulungu, Yesu ndikuuka ndi moyo. Yesu ndikuuka. Dziko believer, pali message apa. Amene ali ndi Yesu, amene akukhulupirira Yesu, ngakhale amwalire, adzakhalanso ndi moyo. Mudziwa, imfa iyi ndi tulo chabe pamaso pa Mulungu, kumangokhala kugona tulo chabe nkukadzukira mu ulemerero. Ndipo tikamagona, ena kumadzukira mgahena, pamene ena kumadzukira mparadizo. Ndanena kuti ine ndine kuuka ndi moyo. Chimene chikufunika kwambiri, believer, ukamamwalira udzimwalira ndi Yesu. Nthawi iyi nkuti atamwalira Lazaro, alongo aja akulira, mpamene akutulusa mawu a Yesu: "Ine ndine kuuka ndi moyo, wakhulupirira ine ngakhale amwalire koma adzakhala mchaneri, adzakhala ndi moyo." Believer, umafuna moyo kwambiri, ndi ukamba ndi wina azitchingiratchingira chifukwa chofuna moyo. Tamvera, dzimankhwaladzo, ehe ehe, ngakhale wadzitemera mphini, udzafa. Ukafa udzadzukira mgahena, kudzakhala kuwulira mkukuta mano ngati sulapa. Ndimati nkulimbikitse: mwalira utamdziwa Yesu, mwalira uli ndi ubale ndi Yesu, chifukwa udzauka ku moyo wosatha. Yesu akuti, "Ine ndine kuuka ndi moyo." Wakhulupirira Yesu angakhale amwalira koma adzakhalanso ndi moyo, adzanjoyanso, adzadyereranso, adzasangalalanso. Ndimati nchenjeze: mulandire Yesu, mkhulupirire Yesu, kuti ukamwalira udzadzukirenso kwinako. Koma ngati sukhulupirira, ena mudzangodzuka mphusi mphusi chifukwa chosakhulupirira Yesu pa dziko pano. Ambuye atithandize kwambiri. Cha nambala 6, Yohane chapter number 14 verse number 6, 14 verse number 6, Baibulo ikunena kuti, oh haleluya, oh haleluya, verse 6, Yesu ananena nawo, "Ine ndine njira ndi choonadi ndi moyo. Palibe munthu adza kwa Atate koma mwa ine." Oh haleluya! Yesu ndi njira. "Ine ndine njira," pakamwa pake Khristu. Mwana Mulungu, mufuna kumwamba, mufuna paradiso, muyende mwa Yesu, chifukwa njira yopita kwa Atate njolembedwa Jesus Highway. Ilibe chipembedzo chanu njira imeneyo, ilibenso aneneri anu njira imeneyo, sidalembedweko mpingo wa munthu njira imeneyo, sidalembedwe dziko lina njira imeneyo. Jesus Highway. Kodi muli njira mmenemu? Nthawi manena pano, dziko langa ambiri sali njira, ambiri ali mtchire, ambiri akuvulala, ambiri akubayika, ambiri njoka. Chokanimoni mtchiremo. Zipembedzo zimene Yesu kulibeko ndi mtchire. Amene mumapemphera minus Jesus, muli mu nkhalango, mukumana ndi songo, mukumana ndi chinjoka cha nsaro, mukumana ndi mavu, mulumidwa ndi njuchi, muli maenje, muli zobaya. Yesu akuti, "Ine ndi njira." Bwerani munjira, believer, bwerani munjira, bwerani munjira musadavulale, bwerani munjira musaonongeke, njoka isakulumeni. Bwerani munjira na Mulungu. Mufuna pita kumwamba, mukwere iyi ya Jesus, muyende mu highway ya Jesus. Njira yopita kumwamba ndi Yesu. Yesu akuti, "Ine ndine njira, choonadi komanso moyo." Cha number 7, Yohane chapter number 15 verse number 1, "Ine ndine mpesa wenewene." Oh haleluya! Nthawi sili mbali yathu. Mpesa weniweni ndi Yesu, dzina dzinza fake. Ndachita tsindika: ngati ukufuna kubala, ufuna kubala, udzilumikizise kumpesa. Timanena pano, nthawi yobalayi, nthawi yobalayi, kuti upeze kuti wabala, ndithu pali ka process kamayenda. Khala woyembekezera, aha, mapitapita ku skelo. Believer, sitinamalize makamaka pompa mkota buku la Yohane. Tangona maona kuti ine ndine. Yesu ndi mpesa weniweni. Zinthu 7, mawu 7 amene adalankhula Yesu m'buku la Yohane. Namba 1, ine ndine mkate wa moyo. Namba 2, ine ndine kuunika kwa dziko. Namba 3, ine ndine khomo la nkhosa. Namba 4, ine ndine mbusa wabwino. Namba 5, ine ndine kuunika kwa dziko, I mean, ine ndine kuuka ndi moyo. Namba 6, ine ndine njira, choonadi ndi moyo. Namba 7, ine ndine mpesa weniweni. Zilipo dzina za fake. Yesu ndi mpesa weniweni. Believer, mundilondole mmawa, chifukwa mu wiki tikumalizisa buku la Yohane. Atate, dzina la Yesu, zikomo. Taphunzira kuti Yesu Khristu, Yesu Khristu ndi ine ndine, and dzina iyi ndi dzina lanu. Mwayenera ulemu Jehova, mwayenera matamando, mwayenera malemekezo, mwayenera kukwezedwa. Zikomo chifukwa cha chilichonse chimene Jehova mwatilankhula. Tayenda mtchire ife, takhulupirira zonse nakhulupirira, koma chifukwa cha mawu anu mwatilimbikitsa. Lerolo tikubwera mu msewu, lero tikudzilumikizisa kumpesa kuti tibale. Mdzina la Yesu Khristu tonse tiyankhe kuti amen and amen.